swyddi, sef y rhai na fydd yn aeddfedu dros 140 cm a Beth Simons o Arberth sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn. Beth, mae rhain, beth yw dyfodol nhw? Wel, fi'n gweld lot o'r rhain yn mynd mlaen i fod yn merlod ar gyfer plant i farchogaeth yn y dyfodol. Rhai fydd yn dangos falle yn y sioe o dan gyfrwy. O naw sydd wedi dod o flaen y beirniad Eirian Wyn Williams o Geirwen Brydfa Rianwyn. Ac Eirian yn hollol profiadol wedi arddangos ac yn hynchu anifeiliad o'r safon ucha dros y blynydde. Mae Eirian hefyd wedi bod yn dangos tan gyfrwy, so fi'n credu fydd hi'n edrych am rhywbeth sy'n mynd i wneud merlin ar gyfer plentyn. Mae hon yn un pert iawn o'n blaen ni nawr. Mened Spring Song. Ie? Ie. Carolyn Campbell sydd yn berchen ar y boles yma. 895 Penrose Lady Samantha y merchnogaeth Mrs Janet Nichols. Y march Wedge Knock Flying Saucer ac allan o Drew Dream Maker. Hyd yn hyn, maen nhw gyd wedi mynd yn eitha da. Si Sharon rhy gyflym. 894 Glengarys Little Secret yn cael ei bachen yn oddach i setlo. Ddim falle'n hapus efo'r bit, neu? O, bosib. Falle'r awyr gylch yn gyffredinol, dwi'n credu. A dyma'r problem gyda dangos merlod sy'n iau. 893 Penfedw Mims Emerald Ace. Miss Hayley Jones. Nawr te. Un bach Rose Dale fan hyn, efo. Fi'n mynd hollol siŵr. Un bach lliw. 859 Rowcroft China Doll. Mae gystadlu yn y dosbarthiadau i'r rhai ceffylau mae'r lliw yn gynharach. Ac wrth gwrs, fel oedd yr un yma hefyd, CPCO Secret Engagement. Teip gwanol fan hyn. Teip hollol gwanol. Mwy traddodiadol. Wel, Eirian Williams, y beirniad, ac un... Fi'n credu Ar y safle gyda'r hyn o bryd, un oedd y ti wedi ffansio'n gynharach. Do, mae'n bert, mae'n fel dol fach o bert. Mened Spring Song gan Carolyn Campbell. Mae'n cael ei dangos gan Simon Charlesworth fan hyn. Hi y mawn yn gyntaf, nes i feddwl bod hi'n bert iawn os bod hi'n dy mawn. Yn yr ail safle wedyn, 891 Trital Choir Boy. Y merchnogaeth Mr Mark Cosgrove. Ie, bol teip weddol debyg fydden ni'n gweud. Chi'n gallu gweld plentyn bach ar y ddau o'n un pan maen nhw'n bach yn hil. Y beirniad yn camu'r llinell. Cael cipolwg bach arall ar gweddill yr anifeiliaid. Ynddi. Nath i newid rhai rownd gyna, falle neith i to. Wel, mae yna cyfle iddi wneud hynny eto. Os mae eisiau, ond trafodaeth gyda'r stiward yn ar y pen yma ni. Os yna newid yn mynd i fod. Os fi'n credu bod e. Wel, mae fe'n edrych yn bod pasol iawn. Wedi anfon nhw allan. Mae moyn cael golwg arall. Wel, mae'n cael ei anfon allan unwaith eto gan y beirniad ac mae'n amlwg bod hi ddim yn hapus eisiau newid rhywbeth y drefn fan hyn, Beth. Odi, falle bod hi moyn gweld nhw'n cerdded eto a mae fe falle bach yn haws i weld nhw gyda'i gilydd ochr yn ochr. Eirian Wyn Williams, dyma hi y beirniad, a dim ond hi sy'n gwybod pwy fydd yn mynd ar rhywban goch yn y dosbarth yma yn adran y rhanfryd Cymreig.
think. And then I don't know what this Mehmet's. Penrhydw Mehmet's Emily. I like the third one, but it didn't settle at all, did it? I prefer the third to the second. Didn't give a good account of itself. I know. So to the result of the Class 1 Yn y dosbarth i'r ebolesi ebolion neu adfech blwydd yn adran y 100 Cymreig. Mened Spring Storm sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Gymeriadaeth Eirian Wyn Williams a llongyfarchiadau i Mrs Caroline Campbell a Simon Charles wrth gwrs sydd yn hipio'r wobr gyntaf. Yn yr ail safle, mae Traito Choir Boy, dy bechnogaeth Mr Mark Cosgrove yn derbyn y rhiban glas. Yn drydydd wedyn, Glengarys A Little Secret yn drydydd. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r enillydd Mened Spring Storm. Cosgrove, the Tripod Choir Boy, third 894, Mr Joseph's Glengarys Little Secret, fourth 1189, Chris Osborne's Spaker Secret Engagement, fifth 890, Tracy Clark's Simon Charles with a winner in a nice class. Yeah, fantastic. Yeah. Very classy filly this. Yeah, fantastic. She was she won Newark, 3 counties, Royal Welsh. She had a great season. So this is just ticking the box, really. Yeah, brilliant. Well, congratulations. Championship to come back for. Yeah, fingers crossed. Fingers crossed. Well done. We'll be looking out for you, right? Cheers, mate. Kelly and Campbell's Mened Spring Storm. There'll be one more class to follow this, class 144, the Yearling code figure Yearling calculated relativity to exceed 148 centimetres, and then we will move on to the championship. Llongyfarchiadau mawr i Mrs Caroline Campbell yn ennill y dosbarth gyda Mened Spring Storm. Dyma'r dosbarth ar gyfer yr ebolion ebolesi yn adfech blwydd yn adran y 100 Cymreig ac wrth gwrs Simon Charlesworth yn arddangos ar ei rhan hi. 148 centimetre.